Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ransom. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ti kunayo a napateg nga ibagayo kaniak, boss? Adda kayatko nga ipaaramid kadakayo kadagiti kakaduam. Ket no agballigikayo, addanto bonus nga itedko. Ania ngamin dayta, boss? Ala, ibagayon, tapno maipatungpalmi metten iti kabiitan a panawen. Dika agganat, Dodong. Masapul a maplano a naimbag ti maaramid, sakbay nga ipatungpalyo. Saan a basta-basta ti kayatko nga aramidenyo. Ala, dumngegka ta ibagak no ania ti aramidenyo kadagiti kakaduam. Ket masapul nga agballigikayo. Wen, boss. Kasta gayam ti kayatyo nga ipaaramid kadakami, boss. Ania, kabaelanyo kadi met laeng? Awan parikut iti dayta, boss. Nalaka la nga ipatungpalmi dayta. Nangruna ket adukami. Siguraduanyo laeng. Diak kayat ti mapaay. Ta no mapasamak dayta, ammomon ti sumaruno a mapasamak. Wen, boss, dikay agdanag. Sigurado ti balligimi kadagiti kakaduak. Isu nga isaganayon ti bonusmi. Gapu ta makitkitakon ti balligimi. Ngem, madamagko man laeng, boss. Apay nga ipaaramidyo ti kasdiay? Dika nagsaludsod. Basta agtungpalkayo lattan. Naawatam? Wen, boss. Aramidenmi ti bilinyo iti kabiitan a panawen. O, adtoyen ti arakmo, Lito. Agyamanak, Mila. Wen gayam, ania daydiay kunam? Nabilinmo ni Dodong maipapan iti planotayo a mangpakidnap ken ni Jana? Wen, ket no kaskasano, umadu manen ti kinabaknangta. Nasayaat ngarud no kasta. Sapay la koma ta agballigida a mangkidnap iti daydiay nga ubing tapno makaalatayo iti dakkel a gatad. Dika agdanag, Mila, gapu ta mapasamak dayta a tarikkakayta. Kumitaka iti ruar, Andrew. Nakaragragsak ni Jana nga anakta, kabayatan ti pannakiay-ayamna kadagiti padana nga ubbing nga annak met dagiti kaarruba. Wen ngarud, Rina. Ay, sapay la koma ta awanto ti dumteng a nadagsen a parikut kadatayo. Gagangay met ketdi iti biag dayta, Andrew. Ngem sapay la koma, ta no addanto man dumteng a parikut, mabaelantayo koma. Wen, Rina, nalabit nga awan ti nadagsen a parikut a dumteng kadatayo. Husto ka. Natalinaay met ti panagbiag nga adda kadatayo. Tultulongantayo met dagiti agkasapulan. Isu a patiek a dinatayo baybay-an ti Namarsua. Husto ka, baket. Ala ngaruden, inka ayaban ti anakta. Mangrabiitayon tapno masapatayo a makainana. Sige, umunaka ngaruden idiay kusina. Ta ayabak biit ni Jana idiay ruar. Lola Ana, agmanoak. Kaasiannaka ti Dios, Jana, apok. Ay na, nagdakkelkan, apok. Wen a, Lola. 10 ti tawenko ita. Ngem, datayo pay laeng ti agsarsarita ita. Ngamin, awan da Mama ken Papa. Awan parikut iti dayta, apok. Kailiwkayon, isu a nagpasiarak. Kasta kami met, Lola. Kailiwdakayo metten. Awan la ngamin oras da Mama ken Papa nga agpasiar. Gapu ta kanayon a makumikomda kadagiti negosioda. Ala, saan a bale, gapu ta addaak met, apok. Saan a bale, medyo mabayag met ketdi ti panagbakasionko ditoy balayyo. Nasayaat ngarud no kasta, Lola. Sigurado a maragsakan da Mama ken Papa gapu iti dayta. Mabiit laeng, Lola, ha? Innak mangala iti meriendayo. Nasayaat met ta napanunotyo ti nagbakasion ditoy balay, Mami. Kumustakayo metten ken ni Daddy idiay balayyo? Nasayaatkami met latta, anakko. Kailiwkayo ngaminen a makita. Nangruna ni Jana nga apok. Isu a kayatko met ti agbakasyon pay laeng ditoy. Nasayaat no kasta, Mami. Addan sangpetan ken panawan ni Jana ditoy balay, malaksid kadagiti babaonen. Ay, unayen. Dayta met ti rigatna gapu ta kanayonkayo a makumikom kadagiti negosioyo nga agassawa. Ay, wen gayam, kumusta ti taray dagiti negosio? Naannayas ti taray dagiti negosio, Mami. Awan met ti rumsua a nadagsen a parikut. Nangruna ta mapagtalkan dagiti trabahadormi. Nasayaat ngarud no kasta, anakko. Talaga a parparaburannakayo ti Dios gapu iti kinasayaat ti panagpuspusoyo. Hustokayo, Mami. Isu a kanayon ti panagyamanmi gapu kadagiti nabuslon a bendision ti namarsua kadakami. Ania ti madamag, Dodong? Kaano nga ipatungpalyo ti papaaramidko kadakayo? Planplanuenmi pay kadagiti kakaduak ti kasayaatan a maaramid, boss. Masapul ngamin ti panagtanang tapno awan ti rumsua a parikut. Sabagay, adda puntom. Adda met gayam linnaon ti nagdakkel nga ulom uray kaskasano. Wen, boss. Ket dikay madanagan. Ipatungpalmi ti ipapaaramidyo iti kabiitan a panawen. Dakayon ti makaammo iti amin. Agtalekak kadakayo. Ket siguraduenyo nga agballigikayo. Naawatam? Wen, boss. Ipasiguradok dayta kadakayo. Sige. Panawanka pay ditoy. Adda napateg a papanak. Wen, boss. Pinanawannakon ni boss. Uyawenna pay met ti nagdakkel kano nga ulok. Dakdakkel met a ti ulona ngem iti siak. Lito, apay a nagbayag nga ipatungpal da Dodong ti ipapaaramidmo kadakuada? Magagaranakon a makaiggem iti dakkel a gatad. Planplanuenda no ania ti kasayaatan nga aramidenda. Nasaysayaat no masigurado a nadalus ti amin. Saan a rumbeng a maammoan ti kabsatko a data ti mangpadukot iti anakna. Sabagay, hustoka. Agtuturta laeng. Mapasamakto met laeng ti nabayagen a tarigagayta. Sapay la koma ngarud ta agballigi dagiti taom a mangipatungpal iti dayta a banag. Dakkel ti panagtalekko kadakuada. Ala, dimo pay panunoten dayta a banag. Agrelaxta ketdi. Aginum ken agpulotanta agingga a kaykayatta. Hustoka, Lito. Saan a bale, awan met parikutta. Naannayas met latta ti taray dagiti negosiota nga uray ditan mapmapan idiay. Nagadu dagiti tarakenyo nga ayup, Andrew, anakko. Baka, kalding, ken dadduma pay ti tartaraknenyo ditoy rantsoyo. Talaga a baknangkayon, barok. Saan met, Mami. Ngem napataudmi ti bassit a kinabaknangmi. Gapu met laeng iti panaggagetmi nga agassawa. Hustoka, anakko. Nagagetkayo nga agassawa, isu a nasaliwanwanen ti panagbiagyo. Ken saan laeng a dayta, naaddaankayo pay iti nasingpet nga anak nga isu ni Jana. Hustokayo, Mami. Ket dakkel unay a pagyamananmi iti Namarsua iti nabuslon a paraburna kadakami. Wen, anakko. Ket itultuloyyo ti kinasayaatyo iti padayo a tao, tapno agtultuloy met ti bendision iti pamiliayo. Wen, Mami. Kanayon a laglagipenmi dagiti palagipyo. Ala, umaykayo ngaruden. Intayo pay idiay farmhouse. Inton madamdamanto manen ti panagpasiaryo. Intayo pay agmerienda, ta sigurado, nakaluton da Rina ita. Ala man ngarud, anakko, ta ni, mariknak metten ti bisinko. Addaka pay met la gayam ditoy salas, Jana, apok. Wen, Lola, saanak pay ngamin a makaturog. Isu nga agripasoak pay laeng. Talaga a napasnekka iti panagadalmo, a, apok. Nasayaat ti kasta nga ar-aramidem. Isu nga itultuloymo. Ipasnekmo ti agadal, ta para kenka met laeng no makaturposka. Wen, Lola, rumbeng laeng a kastoy ti aramidek. Tapno matulongakto da Mama ken Papa kadagiti negosiomi. Ay na. Makapaayatka nga ubing. Ammoyo, Lola, awan maibagak kadagiti dadakkelko. Naragsakak, gapu ta nakasaysayatda kaniak. Ken naragsakak, gapu ta isuda ti nagbalin nga ama ken inak. Hustoka, apok. Talaga a nasingpet ken nasayaat a tattao dagiti dadakkelmo. Ket ammok, daytanto met ti matawidmo, isu a nasayaatka met a tao. Wen, Lola, ngamin, kanayon a kasta ti isursuroda kaniak. Kanayonda nga ibaga a rumbeng nga agbalinak a nasayaat kadagiti tao. Nangruna no awan met madi nga ar-aramidenda kaniak. Hustoka, apok. Ala ngaruden, husto dayta a panagripasom. Inka maturogen, ta masapaka pay nga agriing inton bigat. Adda pay klasem, apok. Naimbag nga orasmo, Madam Mila. Adda kadi ni Boss Lito? Awan ita ni Lito ditoy balay. Nasapa a napan idiay rancho. Apay, adda masapulmo kenkuana? Adda la koma napateg nga ibagak kenkuana, madam. Wow. Talaga nagpintas ti pammagiyo, madam. Naggasat metten ni Boss Lito kadakayo. Nangruna ket awan anakyo. Diaskeka, Dodong. Komporme manen nga maibagbagam. Ala, ibagam ti gagaram ket panawannak ditoy. Ninto lattan Boss Lito ti pangibagak, madam. Ngem puera angaw. Talaga a nagpintaska, madam. Makapaawis ti langam. Sumardengka man, Dodong. Wenno, kayatmo kadi ta ipulongka ken ni Lito? Ay, saan met a, madam. Ibagbagak laeng met ti pudno. Panawannak ditoy mansion. Agsublikan iti ayan dagiti kakaduam. Nagmeriendakayo kadin, Mami? Nalpasen, anakko. Ngem kabarbaro man, ita man pay a nasapaka a nagawid. Madi ngamin ti riknak. Kayatko ti maturog. Naurnonganak sa metten iti puyat. Aginanakayo met ngamin, anakko. Saan a puro lattan trabaho ti as-asikasuenyo nga agassawa. Ay, wen ngarud, Mami. Masapul gayam nga aginanaak pay tapno saanak nga agsakit. Hustoka, anakko. O sige ngarud, Mami. Panawankayo pay ditoy. Iturogko la biit. Saan a bale, napanen sinukon ni Andrew ni Jana nga anakmi. Sige laeng, anak. Sumrekkan iti siledyo nga agassawa ket aginanakan. Siakon ti mangpadaan iti apokok. Sige ngarud, Mami. Ket agyamanak gapu iti panagbakasionyo pay laeng ditoy. Adda kadua ni Jana a panawan ken sangpetanmi, malaksid kadagiti babaonen. Daydiayen ni Jana, kakadua. Agpaliiwkayo a naimbag. Masapul nga agballigitayo iti ipapaaramid ni boss kadatayo. Ay, ania metten. Sobra manen ti traffic. Maladawakon a mangsukon ken ni Jana nga anakmi. Ay, amangan no agmaymaysanto manen idiay a madanonko. Ay, agbusinaak man ketdi. Masapul a makadanonak idiay pagadalan da Jana. Neneng, apay nga agmaymaysaka ditoy? Ha? Kua, ur-urayek laeng ni Papa, Uncle. Isu ngamin ti mangsukon kaniak. Ah, kasta kadi. Ngem mabayag pay nga umay ni Papam. Umayka, mapantayo pay agmerienda idiay restaurant. Ammok ngamin a mabisinkan. Ay, saanen, Uncle. Ken maysa, saanak pay met a mabisin. Binilinnak ngamin ni Papa a diak sumursurot iti tao a diak am-ammo. Kasta kadi. Ti paniok nga adda pampaturogna. Umayka, Neneng. Dayta. Napukawnan ti puotna. Masapul a maitugotka ita. Kakadua, ilukatyon ti ridaw. Ilugantayon ti ubing, sakbay nga adda makakita kadatayo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ransom. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impupok da Dodong ni Diana. Ket kanayon met ti panagsangit ni Diana, ta kayatnan ti makasubli iti balayda. Inawagan met ni Dodong ni Rina, ket agkidkiddaw daytoy iti dakkel a gatad. Iti ipapan ni Don Lito iti balay da Andro, adda nadlaw ni Doña Ana ken ni Lito. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ransom. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kayatko a sika ti makapaliiw iti dayta. Ngem sapay la koma ta nagbiddutak laeng iti napaliiwko iti kabsatmo. Ania ti kayatyo a sawen, Mami? Adda kadi madi a nadlawyo iti kabsatko? Pangaasiyo, ibagayo koma. Kas naibagak, kayatko a sika a mismo ti makapaneknek. Ngem ala, dumngegka, Barok. Ibagak kenka no ania ti nadlawko iti kabsatmo. Kasta ti kunayo a nadlawyo ken ni Manong Lito, Mami? Wen, iho. Diak ammo. Ngem talaga a madi ti agparparikna kaniak maipapan kenkuana. Maawatak ti riknayo, Mami. Ngem nasayaat a tao ti kabsatko. Isu a saan ngarud a rumbeng a pagatapantayo ti kabsatko. Sapay la koma ngarud ta kasta, Barok. Ket pasensiaka la koman iti kasdiay a naibagak maipapan iti kabsatmo. Apay kadi manen a kasta ti panangkitkitam kaniak, sika, Dodong? Ah? Awan, madam. Ngem, madamagko man laeng, madam? Ala, damagemon. Adda pay papanak ita. Kayatko laeng a saludsoden no apay a dikay pay la mapnek wenno makontento iti kinabaknang nga adda kadakayo ita. Ania? Apay a damdamagem ti kasta, Dodong? Awan met ketdi. Dinamagko laeng met. Tapno ibagak kenka, awan karbengam nga agdamagdamag iti kakasta a banag, gapu ta taonaka laeng ti asawak. Naawatam? Diak malipatan dayta, madam. Ngem sobran sa met la unayen ti panagpabaknangyo. Gapu ta ultimo anak ti kabsat. Huston! Sumardengkan a sumanao. Awan met laeng serbi dagiti ibagbagam. Panawannak ditoy no dimo kayat nga ipulongka ken ni Lito. Oh, Rina, iha. Adtoyen ti kuarta a mainayon a maited kadagiti kidnapper. Dakkel a gatad dayta. Masapul a maispalen ti apok. Masapul a makaawiden ditoy balayyo iti kabiitan a panawen. Agyamanak la unay, Mami. Kasta met laeng ti tarigagaymi nga agasawa. Nakasagana metten ti gatad a nayon ti gatad nga intedyo. Urayentayo laengen ti sumaruno nga awag dagiti nangdukot iti anakko. Sigurado, ibagananton no sadino ti pangipanantayo iti kidkiddawenda. Wen, anakko. Ikararagtayo a sapay la koma ta kasta ti mapasamak. Kaasi met ti apokok a marigrigatan iti ayanna ita. Ammom, Lito, kasla makitkitakon ti adu a kuarta a maalata. Ket wen a. Umadu manen ti kinabaknangta babaen daydiay nga ubing. Nagbayag met ngaminen a maalam ti gatad a kiniddawmo. Agtutorka laeng. Mabiiten a mapasamak ti kayatmo. Ngem ammom, kayatko koma a makita ti langa daydiay nga ubing ita. Uray siak. Napanunotko met a mapanta pasiaren. Kasano no mailasinnata? Uray pay mailasinnata, awanto met laeng maaramidanna. Baludtan ni Diana ket babaen kenkuana, makaalata iti dakkel a gatad. Ala ngaruden, maturogtan. Mapantanto inton bigat. Mapanta iti nakaipupokanna. Kitaek man ita ti langana a nakapupok. Kumusta, Andrew, adingko? Immawag kadin dagiti kidnapper kadakayo? Immawagdan, Manong. Okay. Ngem saan pay a naulit. Dayta met ngarud ti padpadaananmi ken ni Rina nga asawak. Madanagankami la unayen iti anakmi. Kasta kadi? Wen, Manong Lito. Ngem nakasagana kadin ti kuarta nga itedyo kadakuada kas ransom? Wen, Manong. Nakasaganan. Ket sapay la koma, ta didan ibaybayag pay ti panangipupokda iti anakmi. Madanagankami la unayen nga agasawa. Ala, dikay unay agdandanag. Urayenyo lattan ti awag dagiti kidnapper. Ket sapay la koma ta palubosandanto metten ti kaanakak. Wen ngarud, Manong. Nupay masayanganak unay iti kuarta a nagbannoganmi nga agasawa, napatpateg latta kaniak ti biag ti kakaisuna nga anakmi. Talaga, a? O, sige ngarud, agawidakon. Inawdawatko a maispalko man ti anakmo manipud kadagidiay a managdakdakes. No apay met ngamin a ni Diana pay ti napilinda a biktimaen. Oh, nakakaasi ti kaanakak. Hello, dakayo kadi ti nangdukot iti anakko? Wen, ket dumngegka. Ibagak ti detalye no kaanoyo nga ited ti kuarta a katukad ti wayawaya ti anakyo. Wen, ngem kayatko a mangngeg ti timek ti anakko tapno mamatiak a diyo dinangran. Dika madanagan. Awan ti dakes nga inaramidmi iti anakmo. Ngem tapno mapnekka, mabiit laeng. Ipangngegko ti timek ti anakmo kenka. Pangaasiyo, kasaritak koma ti anakko. Madanaganak unayen gapu iti kaawanna ditoy balay. Itedmi ti kidkiddawenyo. Basta saanyo koma a saksaktan ti ipatpategko nga anakko. Sadino kadi manen ti naggapuam, Lito? Ken mayat ti isemmo. Kasla adda napasamak a magustuam la unay. Naggapuak iti balay da Andrew a kabsatko. Napanko pay idi kinasarsarita maipapan ken Diana tapno saan a makadlaw. Ket ania ngay ti madamag? Nakasagana kanon ti gatad nga itedda. Nakasaganan ti 20 million a ransom money tapno mawayawayaanen ti anakda. Ay na. Nakaragragsakak, Lito. Magagaranak a makaiggem iti kasta kadakkel a gatad. Ngem, palubosantayo kadin ti ubing apaman a maitedda ti kuarta? Kasta ti damo a plano, ngem nagbaliw ti pangngeddengko. Ania ti kayatmo a sawen? Apaman a maalatayo ti ransom, nasaysayaat no pukawenmi laengen daydiay nga ubing. Ania? Kabaelam nga aramiden dayta iti mismo nga anak ti kabsatmo? Apay ketdin a saan? Kabaelak. Ammok a ni Diana ti agbalin a parikut no saan a mapukaw. Isu a nasaysayaat no pukawenmi apaman a maalami ti kuarta. Pangaasiyo! Paruarendak koman ditoy. Agpakasikayo koma kaniak. Kayatkon ti agawid. Agsangsangitka manen. Oh, adtoy ti kanem. Manganka ketdin. Dika agdanag. Dandanin ti panagawidmo, Neneng. Kayatkon ti agawid ita. Pangngaasiyo. Manganka ketdin. Naimas daytoy inlutok a kanem. Apay ngamin nga impupokdak ditoy? Ania ti masapulyo? Pasensiakan a. Ngem agtungtungpalkami laeng iti bilin ti bossmi. Ala ketdin, mangankan. Dika agdanag. Ipasigurado kenka nga awan ti dakes a mapasamak kenka, kabayatan ti kaaddaam ditoy nakaipupokam. Adtoy ti impaalam a kape, anakko. Agyamanak, Mami. Madlaw a nakalidlidayka. Madandanaganak unayen, Mami. Amangan no ania ketdin ti inaramidda iti anakko. Dika agsao iti kasta, anakko. Di met kunam a nakasaritam ti anakmo iti telepono? Hustokayo, Mami. Ngem madanaganak latta. Kayatko a makita ni Jana nga anakko. Agkalmaka koma laeng, anakko. Basta agkararagtayo latta. Apay ngamin a naulpit ti pada a tao, Mami? Apay a naaramidda kadakami ti kastoy? Awan met ti ammomi a madi nga inaramidmi iti padami a tao. Ngem apay? Maawatak ti riknam, anakko. Ngem ania ngarud, saantayo met a kontrolado dagiti pasamak. Ken laglagipem nga awan pilpilien dagiti dakes ti panunotna. Nakaturog met gayamen ni Jana. Napintas daytoy nga ubing. Ngem kaasi laeng, gapu ta nagbalin a baludmi. Diak pay ammo no ania ti plano ti amok nga ulitegna a mismo, apaman a maalana ti ransom money. Ngem ketdi, diak itulok a maisagmak gapu ta awan basol daytoy nga ubing kadakami. Kuarta laeng ti masapulmi iti pamiliana. Nakaumaykayo met, Boss Lito. Adda kadi masapulyo? Kayatmi laeng a makita ti baludtayo, Dodong. Ayan ti siled nga ayanna? Adda iti umuna a siled iti maikadua a kasaran, boss. Danonenyo latta idiay. Saanyo kadi a binaybay-an? Pakpakanenyo kadi met laeng iti husto? Dika agdanag, boss. As-asikasuenmi ni Jana. Ngem kanayon la ngamin nga agsangsangit. Kayatna kanon ti agawid. Kasta kadi? Agpatingga laengen iti arapaap dayta a tarigagayna. Boss Lito? Sige, panawandaka pay ditoy. Mapankami ken ni Mila iti ayanna. Sige lang, boss. Ania ti kayat a sawen ni Boss Lito iti kasdiay nga imbagana? Apay a nagmattiderka dita, Mila? Kunak man no kayatmo a makita ni Jana. Lito, napanunotko ngamin ti nasaom kaniak iti naminsan maipapan ken ni Jana. Ania kadi ti napanunotmo? Ti kadi panangpukawmi kenkuana apaman a maalami ti ransom money? Kasta ngarud, kunak man no kuarta laeng ti masapulmo kadakuada. Ammok nga agpulong kadakuada ti ubing no agparangta ita kenkuana. Isu a nasaysayaat laengen a mapukaw a mamimpinsan ditoy lubong. Ania? Maituredmo nga aramiden dayta iti mismo a kaanakam? Ti laeng dakkel a gatad ti kapatgan kaniak ita, ket saanen a mabaliwan ti planok. Mapukaw daydiay nga ubing apaman a maalami ti kuarta a kidkiddawek kadagiti dadakkelna. Ala, umaykan. Mapanta iti ayan ti ubing. Kitaenta no kasano ti langana a nakapupok. Kaanoak ngata a makaawid? Lord, tulongannak koma tapno makaawidakon. Mailiwakon kada Mama ken Papa. Ha? Adda umay ditoy ayanko. Tulongannak! Kayatkon ti agawid! Kumustakan, Jana, iha? Ha? Uncle Lito? Apay nga addakayo ditoy? Ania ti kayat a sawen daytoy, Uncle? Ammok a masiribka nga ubing, ket ammok a maawatam no apay a nakapupokka ita ditoy. Ania? Apay ngay? Bad kayo gayam, Uncle Lito! Palubosandakon nga agawid! Maasikayo koma kaniak! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Ransom. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaunget ni Mila gapu ta nakuna ni Dodong a saanda a makontento iti kinabaknang nga adda kadakuada. Nasao met ni Lito iti asawana nga apaman a maalada ti ransom money, ket gudasenda met laeng ni Jana. Iti maysa nga aldaw, pinasiar da Lito ken Mila ti baludda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Ransom, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ti kayat a sawen daytoy, Uncle Lito? Ken uray dakayo, Auntie Mila, dakayo ti nangpaibalud kaniak ditoy. Hustoka, Jana. Ket babaen kenka, maaddaankami iti dakkel a gatad. Ania? Apay nga inaramidyo ti kastoy kaniak? Bad kayo! Saan a kayat ni Lord ti kasta nga ar-aramidenyo. Palubosandak koman nga agawid! Sumardengkan nga agsangsangit, Jana. Baluddakan, isu nga awanen ti maaramidam. Wenno, kayatmo ti madangran? Mila, baybay-am laeng ti ubing. Ket sika, Jana, agsakanaka. Ta apaman a maalami kadagiti dadakkelmo ti ransom money, pukawendaka metten. Ania? Dakeskayo! Ngem dikayto pulos agballigi iti dakes a panggepyo kaniak! Agpadakayo gayam a dakes ken ni Auntie Mila! Uray pay agan-anoka, awanen ti maaramidam gapu ta addakan iti ikutmi. Inkamin, Dodong, ket ti kanayon nga ibilinko kadakayo, ha? Diyo baybay-an ti balud. Pakanenyo iti husto. Narigaten. Amangan no matay a ditay pay naala ti kuarta kadagiti dadakkelna. Dika agdanag, Boss Lito. Kasta talaga ti ar-aramidenmi kadagiti kakaduak. Ngem, ania ti planoyo apaman a maalatayo ti kuarta kadagiti dadakkelna? Ituloytayo kadi ti sigud a plano nga isublitayo ti ubing kadagiti dadakkelna? Wenno, ania, boss? Idispatsayon ti ubing apaman a maitedda ti kuarta. Ania? maituredyo nga aramiden dayta iti mismo nga anak ti kabsatyo, boss? Awan ti diak aramiden para iti dakkel a gatad. Kaasi ngarud ni Jana, boss. Sa pay nagpintas nga ubing? Awanen bibiangko iti dayta. Basta pukawenyonton apaman a maalatayo ti kuarta. Naawatam? Wen, boss. Ket pasensiakayo la koman iti kastoy a naibagak. O, sige. Aramidenmi dagiti bilinyo kadakami. Rumbeng laeng. Masapul a maalak ti dakkel a gatad a kiniddawko kada Andrew. Nagmayat a talaga ti wagas a napanunotko tapno dumakkel ti kinabaknangmi ken ni Mila nga asawak. Sige, sige, inkamin. Agbantaykayo a naimbag ditoy. Amangan no adda makastrek a sabali a tao ket mabistodan nga adda baludtayo. Sige, ibagayo no sadino ti pangitulodak iti kuarta tapno ammok ti ar-aramidek. Wen, nakasaganan ti kuarta. Kompleton. Awan surok ken awan kurangna. Sige ngarud, itulodko idiay daan a simbaan ti kuarta. Basta diyo koma dangran ti anakmi. Sige, bye. Dagiti kadi kidnapper daydiay, Andrew. Ania ti kunada? Kaano a wayawayaanda ti anakta? Isu daydiay ti sigud nga umaw-awag kadata. Ket inkarina nga apaman a maitulodta ti kuarta, makaawidto met ni Jana nga anakta. Sadino ngarud ti pangitulodam iti kuarta? Idiay daan a simbaan. Ket nakunana a masapul nga agmaymaysaak laeng a mapan tapno saan a madangran ni Jana. Ania? Ngem, Andrew, amangan met no maisagmakka no agmaymaysaka a mapan idiay. Ania ngata no ipakaammom laengen kadagiti pulis ti mapaspasamak? Mabutengak ngarud. Amangan no ad-adda laeng a maisagmak ti anakta no aramidek ti kasta. Dika agdanag, Rina. Agan-annadak. Diak itulok a mamaysaandak dagidiay a tattao. Kaano ngarud ti panangitulodmo iti kuarta? Inton bigat ti rabii, baket. Ket masapul nga agsaganaak. Isaganak ti bagik iti mabalin a mapasamak. Ania metten daytoy a mapaspasamak? Diosko, tulongannakami koma iti daytoy a situasionmi. No kasta, nakasaganan ti amin, barok. Nakasaganan ti kuarta a kas ransom ti apoko. Wen, Mami. Ur-urayek laengen ti aldaw nga ipapanko iti lugar a nagtulaganmi. Sapay la koma ngarud ta awan dakes nga inaramidda iti apokok. Rumbeng laeng, Mami. No kasta man bilang, diakto pulos ida mapakawan no adda dakes nga aramidenda iti anakko. Ala, idawdawattayo latta ti pannakaispal ti apokok kadagidiay managdakdakes a tattao. Paruarendak ditoy! Diak kayaten ditoy! Kayatkon ti agawid! Awan a talaga. Didak ikaskaso. Lord, kasano ngata a makaruarak ditoy nangipupokanda kaniak? Tulongannak tapno makaawidakon. Diak kayat ditoy nangipupokanda kaniak. Isu a tulongannak, Lord. Jana, apay kadi nga agpukpukkawka? Adda kadi madi a marikriknam? No nasakit ti tianmo, adda met CR ditoy kuartom. Apay kadi, ha? Pangngaasim, Uncle. Palubosannakon nga agawid. Kailiwkon da Mama ken Papa. Ammok, saanka a dakes a tao. Isu a pangngaasim, maasianka koma met kaniak. Kayatkon ti agawid. Pasensiakan, Jana. Ngem agtungtungpalkami laeng iti bilin ti bossmi. Ngem dika madanagan. Makaawidkanto met laeng. Makitamto met laeng dagiti dadakkelmo. Ngem agan-anuska pay laeng, ha? Saanka pay a mabalin a palubosan nga agawid ita. Ala, maturogka ketdin, Jana. No kasta, imbagamon ti lugar a pangipanan ni Andrew ti kuarta nga agserbi kas ransom? Wen, boss. Ket binilinko nga agmaymaysa a mapan mangitulod iti kuarta idiay likudan ti daan a simbaan. Nasayaat ngarud no kasta. Ala, dakayonto lattan kadagiti kakaduam ti mapan. Ngem apaman a maalayo ti kuarta, sikanton a mismo ti manggudas ken ni Jana. Naawatam? Wen, boss. Dika agdanag. Siakon ti makaammo iti amin. Am-ammodakami metten. Nalinis ti trabahomi, Boss Lito. Nasayaat no kasta. Kasla masersermatakon ti dakkel a kuarta a maalatayo babaen daydiay nga ubing. Siguraduem laeng a matay ni Jana tapno awanton ti mitsa ti biagtayo. Naawatam? Wen, boss. Siakon ti makaammo iti amin. Siakto a mismo ti manggudas iti daydiay nga ubing. No kasta, addanton kadata ti dakkel a kuarta, Lito, honey. Wen, honey. Isu nga umadunto latta ti kinabaknangta. Agasem ti 20 million a maalata. Sabagay, bassit laeng daydiay a maksay iti kinabaknangta. Talaga a tusoka. Agasem, pati kabsatmo, maituredmo a pagaramidan iti saan a nasayaat gapu laeng iti kuarta. Awanen bibiangko iti dayta. Awan sabali a kapatgan kaniak ita no di ti makaala iti dakkel a gatad. Talaga a dakes ni Boss Lito. Agraman anak ti kabsatna, pagaramidanna iti dakes. Ngem pasensiakan, boss. Diak kabaelan ti pumatay iti inosente. Nangruna ket ubing pay. Mapanak iti ayan ti ubing. Pagsaganaekon. Masapul a makasublin iti sidong dagiti dadakkelna. Saan a rumbeng a mairaman iti kinadakes ti mismo nga angkelna. Jana, agsaganakan, nining. Isublidakan kadagiti dadakkelmo ita a rabii. Agpayso kadi ti ibagbagam, Uncle? Wen, Jana. Ammok ngamin a kailiwdakan. Isu nga agsaganakan, ta mapantayon inton madamdama. Sige, Uncle. Ket agyamanak unay, gapu ta isublidak met laengen iti pamiliak. Andrew, ita a rabii ti ipapanmo iti lugar nga imbaga kenka dagiti kidnapper. Wen, Rina, baket. Masapul a mapanak tapno makaawid metten ti anakta. Madanaganak laeng. Nangruna ket agmaymaysaka a mapan idiay likud ti daan a simbaan. Kasano no maisagmakka? Kasta ngamin ti imbagada kaniak, baket. Diak kayat a tubngaren. Gapu ta amangan no maisagmak ti anakta. Ngem dika agdanag. Kabaelak a salakniban ti bagik. Nakuna ti caller a paltoganda ti anakta no adda kaduak a mangitulod iti kuarta. Ania? Nakabutbuteng metten dayta nga imbagada kenka. Isu ngarud a masapul nga agtungpalak iti kayatda a mapasamak. Sige ngarud, pangaasim ta agan-annadka, Andrew. Diak kayat a maisagmakkayo nga agama. Wen, Rina, dika agdanag. Agan-annadak para kadakayo iti anakta. Sige ngaruden, mapanakon, tapno saanak a maladaw iti oras a nagtulaganmi. Ti Dios ti mangtarabay kenka. Agyamanak unay, baket. Addaakon ditoy likudan ti daan simbaan. Ngem naulimek met ti aglawlaw. Kasla awan met tao. Oh, agpaliiwak pay. Ngem idissok ditoy ti bag a naglaon iti ransom money. Ngem agan-annadak laeng. Segun iti caller, umadayoak ditoy kalpasan a maibatik ti kuarta. Ngem agpaliiwak pay. Masapul a masiguradok a kaduada ti anakko. Masapul a maalak pay ni Jana sakbay nga itedko ti kuarta. Addatayon ditoy, kakadua. Sige, agbatikayon ditoy. Siakon ti makaammo a mangala iti ransom money. Ania ngay? Patayem kadin ti ubing? Siakon ti makaammo kenkuana, boy. Agpaliiwkayo ketdi iti aglawlaw. Amangan no adda pakaisagmakantayo. Umaykan, Neneng, umasidegtan iti ayan ti amam. Sigurado a ti ransom money ti nakadisso iti daydiay a banda. Naikarga iti dakkel a bag. Apay ngay, awan met ti rummuar iti simmardeng a lugan iti saan unay nga adayo. Agpaliiwak a naimbag. Amangan no al-allilawendak laeng dagiti awanan bain. Saandak laengen a padpadasen. Ta makipinnatayak no isu ti kasapulan. Adda nagkarasakas idiay a banda. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ransom, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Rebutaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Jana iti pannakakitana iti uliteg ken ikitna. Nagsangsangit daytoy gapu ta dina pagarupen a dagiti gayam kakabagianna ti nangdukot kenkuana. Iti sabali a bangir, insagana ni Andrew ti kuarta ket impanna iti lugar nga imbaga ti caller a pangipananna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ransom, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda nagkarasakas iti daydiay a banda. Ni Jana! Agtartaray nga agturong iti ayanko. Ket adda nangsaruno kenkuana a nakaabungot. Papa! Jana, anak. Daytoy kadin ti ransom money? Naikarga iti dakkel a bag? Wen, isu dayta. Nagtungpalak iti nagtulagantayo. Ala, darasenyo ti pumanaw ditoy. Yegmo ti jacketmo, Neneng. Awanen ti adu pay a sao. Yegmo ti jacketmo no dimo kayat ti maisagmak. Oh, adtoy ti jacket. Sige, pumanawkayon. Darasenyo. Isu kadin dayta ti ransom money, Dodong? Ti naikarga iti dayta a bag? Wen, boy. Ala ketdin, partakam ti agmaneho tapno makaadayotayon ditoy. Amangan no adda nakangngeg iti putok ti paltogko itay, ket adda umay a pulis. Apay ngamin a ditoymo a ginudas daydiay nga ubing? Awanen ti adu pay a sao. Ti panagmanehom ti intunarem. Umaykan, Jana, anak. Agawidtan. Wen, Papa. Ngem, apay ngamin nga immayta ditoy ospital? Awan met madi a marikriknak. Kayatko laeng ti makasigurado, anak. Ngem, talaga kadi nga awan madi nga inaramidda kenka? Awan, Papa. Umayka ketdin, agawidtan. Kayatko a makita da Mama ken Lola. Sika nga agpayso. Mama! Addan da Jana ken Andrew! Jana, apok! Ay, nagyamantayo iti Dios, gapu ta awanda ket saan a napasamak ken. Wen, Lola, kunak no diakon makaawid ditoy balay. Mabutbutengak unay iti daydiay a lugar. Nangruna iti nagpaputok diay lalaki. Kunak la ketdin no siak ti paltoganna. Ha? Ania, apay ngamin a nagpaputok? Diak met la maawatan, Mama. Apay kadi, Mama? Kitkitaendak met lattan. Agyamanak ta addakan, anakko. Kunak la ketdin no didakan makita pay. Uray siak, Mama. Ngem, sayang ti kuartatayo nga innalada. Awan kapatgan kadakami no di sika, anakko. Isu a saan a sayang ti kuarta a naitedmi kadakuada. Agyamanak unay kadakayo, Mama. Ket sapay la koma ta saanen nga uliten ni Ni? Asino, anak? Ania ti kayatmo nga ibaga? Am-ammom kadi dagiti nangdukot kenka? Kua, Mama. Sige. Saankan a piliten a mangsungbat iti salsaludsodek. Ala, inka ngarud aginanan. Ammok a nabannog ken makaturturogka. Nalpasen ti impaaramidmo kadakami, boss. Adtoy ti ransom money. Kompleto dayta. Uray pay bilangenyo. Oh, uray diakon bilangen, agtalekak kenka, Dodong. Ket pinatayyo kadin daydiay nga ubing? Awanen ti rumbeng a pagdanaganyo, boss. Nalpasen. Ket siak mismo ti nangpatay kenkuana. Nasayaat. Awanen ti rumbeng a pagdanagantayo. Ala, inka ayaban dagiti kakaduam tapno maitedkon ti bingayyo. Oh, nakaragragsakak. Dakkel daytoy a gatad. Umadu manen ti kinabaknangmi ken ni Mila nga asawa. Sige, boss. Ta innak ayaban dagiti kakaduak. Nakaragragsakak, Lito, honey. Adda manen mainayon iti kinabaknangta. Uray siak, honey. Naragsakak. Gapu ta dakkel a kuarta ti napaaddata babaen daydiay nga ubing. Ngem, siguradoka kadi a natayen ni Jana? Wen, dakkel ti panagtalekko kada Dodong. Patiek nga inaramidna ti bilinko. Isu nga awanen ti rumbeng a pagdanagam. Madanaganak la ngamin. Amangan no dumtengto ti aldaw a maisagmaktayo no saanda a pinatay daydiay nga ubing. Nangruna ket nagparangta pay met ngarud kenkuana. Ti kagdanag kunakto met. Nalinis nga agtrabaho ni Dodong. Isu nga awan rumbeng nga pakariribukam maipapan iti dayta a banag. Nasayaat ngarud no kasta, Lito. Sige ngaruden, ikkannakon iti kuartak, ta mapanak agsugal a kaduak dagiti amigak. Awan parikut. Ala, ibagam no mano ti kasapulam tapno maitedko met a dagus. Mayaten ti turog dagiti kakaduak. Ngem siak, saanak a makaturog. Agpayso a dakkel a kuarta ti bingayko. Ngem makonkonsensiaak met. Nakapagpanunotakon ket aramidekon ti rumbeng. Babaen iti daytoy nga aramidek, sigurado a malag-anan ti rikna ken panunotko. Ngem agannadak laeng tapno saanak a maisagmak. Ania ti kunayo a damagenyo kaniak, boss? Damagek kenka no pudno a pinatayyo ni Jana. Amangan ngamin no nakalasat ket isu pay ti agbalin a mitsa ti biagtayo. Siak a mismo ti nangpaltog kenkuana, boss. Namin-anok a pinaltogan. Isu a masiguradok a natayen. Nakitayo met ti jacketna, dara-dara, saan kadi? Sabagay, dakkel met ketdi ti panagtalekko kenka, Dodong. Ammok a dinak kabaelan a traidoren. Husto kayo, boss. Ngem kayatko koma nga agpakada kadakayo. Kayatko ngamin ti agawid iti pamiliak. Kayatko nga ited kadakuada ti bingayko a kuarta. Kasta kadi? Wen, boss. Nabayag met ngaminen ti naudi a panagawidko. Kailiwko met idan. Ala, palubosanka. Basta agsublika met la a dagus, gapu ta kasapulannaka ti grupo. Nalawag? Asinoka, kabsat? Apay nga am-ammonak? Ania ti maipaayko kenka? Am-ammokayo, sir. Gapu ta dakayo ti kabaknangan ditoy lugaryo. Siak gayam ni Dodong. Siak ti makannawan ti kabsatmo a ni Sir Lito. Ket ania ti maipaayko kenka? Ni Sir Lito ti mastermind iti pannakadukot ti anakmo. Ania? Imetko dagiti pammaneknek, sir. Agsasaoka kadi iti pudno? Wen, sir. Ket nakasaganaak nga agsaksi kontra iti kabsatyo. Ken nakasaganaak met a mangikaro iti basolko. Nagbalinak ngamin a paspasurot ken ni Sir Lito. Aklonek, nasisirabak iti dakkel a gatad ti kuarta nga itangdanna kaniak. Tangtangdanannak ni Sir Lito iti aniaman nga ipaaramidna kaniak nga illegal. Diak pulos impagarup a maaramid ti kabsatko ti kasta. Malagipyo kadi ti panangalak iti jacket ni Jana ken ti panagpaputokko iti paltog? Inaramidko ti kasdiay gapu ta ti kayat ti kabsatyo ket pukawenmi ni Jana apaman a maalami ti ransom money. Ania? Ngem rimmingbaw ti asik iti ubing. Isu nga impamuspusak a maisubli kadakayo. Mariknak a napudnoka kadagiti ibagbagam. Ket agsaganaka ngarud. Sika ti kangrunaan a pammaneknek iti kinadakes da Manong Lito. Oh, masapul a maputeden ti madi nga aramidda. Ania ti kunam? Da Manong Lito ken ti asawana ti nangpadukot iti anakta? Wen, Rina, baket. Mami. Diak la impagarup. Dakes gayam ti kabsatmo, ta maituredna a pagkuartaan ultimo dakayo a pamiliana. Daytoyen diay ibagbagak kenka, iho, a paliiwem ti kabsatmo, ta madi ti agparparikna kaniak. Wen ngarud, Mami. Aglalaok ti marikriknak ita. Mabainak payen kadakayo gapu iti inaramid ti kabsatko. Am-ammoka unay, Andrew. Ket ammok a saanka a kas iti kabsatmo. Wen met ngamin, iho. Dika agdanag. Saan nga agbaliw ti pannakilangenmi kenka gapu iti daytoy a napasamak. Ti napateg, ipalubosmo nga agikaro ti kabsatmo gapu iti inaramidna ken ni Jana nga apo. Wen, Mami. Ket siak pay a mismo ti mangiwayat iti addang tapno matiliw ti kabsatko. Ania kadi ti kunayo a damagenyo kaniak, Mama, Papa? Jana, anakko, ibagam koma kadakami ti pudno. Am-ammom kadi dagiti nangdukot kenka? Ha? Kua, Mama, mabutengak. Kunana ngamin a patayendakayo no agipulongak. Jana, anak. Ni kadi angkelmo a Lito ti nangpadukot kenka? Ha? Wen, Papa. Kunana nga awan sabali a napateg kenkuana no saan a kuarta. Kunana pay nga apaman a maalada ti kuarta, ket pukawendakton. Ania? Ti awanan bain a kabsatko. Agsagana iti aramidek. Masapul nga ikarona ti basolna. Nangruna ti inaramidna kenka. Agan-annadkayo koma, Papa. Diak kayat a maisagmakkayo. Ipatpategkayo unay, Papa. Mama, ken ni Lola Ana. Rina, baket. Andrew, siguradoka kadin iti aramidem? Ipabaludmo ti mismo a kabsatmo? Nasakit daytoy nga aramidek. Ngem nasaysayaatan. Ngem ti ad-adu pay a tao ti agbalin a biktimada. No apay met ngamin a nagbanag iti kastoy ti amin? Nalabit a nasisirap iti adu a kuarta ti kabsatko. Ngem baknangda met. Ania pay la kadi ti kayatda? Nalabit a naaramidna ti kasdiay. Gapu ta awan pannakakontentona. Unay metten no kasta man bilang. Nagbalinda a dakes gapu laeng iti kuarta. Awanen maaramidak, baket. Addan warrant of arrest para kadakuada. Sorry laengen kadagiti pimmusay a dadakkelmi. Ngem masapul nga aramidek ti kastoy. Talaga nga adu daytoy a kuarta. Dakkel manen daytoy a mainayon iti kinabaknangmi ken ni Mila. Lito, honey, agsaganaka. Idulinmo pay dagita a kuarta. Nagadu dagiti pulis nga adda dita ruar. Kayatdaka kano a makasarita. Ania? Ania ti ar-aramiden dagiti a pulis ditoy solarko? Ania ti masapulda kaniak? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ransom. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Adda kadi makaibaga iti gasatna? Mabalinmo kadi a padtuan ti gasatmo? Pudno kadi ti mabasa dagiti mammalad iti paladmo? Ngem tunggal maysa, naipaayan iti abilidad a mangpili iti pagbanaganna. Responsibilidad ti tunggal maysa ti mangeddeng para iti pagtungpalanna. Ti Masakbayan. Maysa manen a drama nga aggibus tunggal lawas ti isagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ransom. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sigurado, adda la ketdi nagipulong kadagiti pulis, Lito. Sigurado nga ammodan ti amin maipapan iti inaramidyo ken ni Jana a kaanakam. Saan a mabalin. Diak kayat ti mabalud. Diak ipalubos a matiliwak. Labananmi dagiti angawaran pay. Ala ngaruden, inkan iti ayan da Dodong, ket lumabankayo. Diyo ipalubos a makastrek dagiti a pulis ditoy balay. Siakon ti mangidalimanek kadagita a kuarta. No apay met ngamin nga inruarmo manen iti bag a nakaikargaanna? Dagiti awanan bain a pulis. Makitada ita no asino ti kalkalabanenda. Dodong, idawloam dagiti kakaduam. Lumabantayo kadagiti a pulis tapno saandatayo a matiliw. Kakadua, lumabantayo. Paltoganyo dagiti pulis. Adu dagiti pulis, boss. Panagkunak, saantayo a kabaelan ida. Nasaysayaat siguro no sumukotayo laengen. Ania? Apay a kasta ti ibagbagam? Wenno sika ti nagipulong kadagiti pulis, ha? Pasensiakayon, boss. Ngem diak ngaminen mairusok dagiti ar-aramidenyo. Ania? Awananka iti bain. No kasta ngarud, siak laengen ti mangpatay kenka. Uray agtarayka, dimo maitarayan ti bala ti paltogko. Awanan bain. Manong Lito, dimo paltogan ni Dodong. Sumukoka laengen kadagiti pulis. Kailalaam koma ti biagmo. Andrew? Aglibasak. Diak kayat ti mabalud. Manong Lito, dimo maitarayan dagiti pulis. Sumukokayo laengen. Kaduam ti asawam, tapno saankayo a maisagmak. Saanak a maag tapno aramidek ti kasta. Diyon maala kadakami ti ransom money. Kukuamin daydiay a kuarta. Rina, anakko, itayka pay a saan a makaidna. Siak ti maul-ulaw a mangkitkita kenka. Itayka pay a pagna a pagna. Mami, nangngegko ngamin iti radio a saan pay a nalpas ti panagraranget dagiti pulis ken ti grupo da Manong Lito. Amkek nga amangan no mairaman a maisagmak ti asawak. Agkararagtayo, anakko. Patiek a saan a maisagmak ti asawam. Ala ketdin, inka iti siled ni Jana. Kaduaem diay anakmo. Siakon ti agpadaan ditoy salas iti damag maipapan kada Andrew. Sige ngarud, Mami. Innak kaduan ti anakko idiay siled. Amangan no mabutbuteng manen. Sige, anakko. Ket buyogam metten iti kararag, ta kasta met ti aramidek. Ania ti aramidenta, Lito? Nagadun dagiti kakaduam a napaltogan. Matiliwdatan sa metten. Diak ipalubos. Ala, umayka, aglibasta. Magnata iti likuan ti balay. Kasano? Napalawlawanen kadagiti pulis ti balay. Kasanota koma nga aglibas? Awanen ti adu pay a sao. Darasem ketdi ti magna tapno makapanawtan ditoy. Marigatanak agtaray. Nagdagsen daytoy bag nga ayan ti kuarta. Ania? Iyegmo dayta bag. Sige, siakon ti mangawit iti daytoy tapno saanka a marigatan. Didan maala daytoy a kuarta. Gapu ta kukuatan. Talaga a nagadu dagiti pulis. Kasano no maabutandata? Paltakam ketdi ti magna. Masapul a maitarayanta ida. Sumukokayon! Saankayon a makalibas! Saankaminto a sumuko a pulos! Saankami a maag tapno aramidenmi dayta! Daytoy ti para kadakayo! Dimo ida paltogan! Mataykayo a pulis! Mila! Pakawanendak koma, boss. Siak ti makagapu no apay a natay ni Madam Mila. Ngem diak ngaminen mairusok dagiti ipapaaramidyo kaniak. Nangruna, idi imbilinyo ti panangpatayko ken ni Jana. Dodong. Saan pay a naladaw ti amin, boss. Agsingsingpettayo ditoy pagbaludan. Ta bareng makaruartayonto met laeng. Diakon namnamaan dayta. Awan met gayam serbina nga adu ti kuartak. Gapu ta natay met ni Mila nga asawak. Naladawen daytoy a pannakaamirisko. Unay gayamen daytoy a pannakasisirapko iti kuarta. Ultimo kabsatko, ket diak pinalabas a pinagkuartaan. Manong Lito, kitaem ti bunga ti dakes nga aramidmo. Naisagmak ti asawam gapu iti kinagamrudmo iti kuarta. Ken naibaludkayon kadagiti kakaduam gapu iti kinadakesyo. Wen ngarud, adingko, ket pakawanennak koma. Dandani naisagmak ti anakmo gapu kaniak. Ammom, Manong, kasla diak maaklon a kabaelam nga ipapatay ti anakko gapu laeng iti kuarta. Pakawanennak, adingko. Aklonek. Nasisirapak laeng iti kuarta. Isu a naaramidko ti kasdiay. Saanak a nakontento iti adda kadakami a kinabaknang. Ngem ala, nakasaganaak a mangikaro iti nagbasolak. Rumbeng laeng, Manong. Ket sapay la koma ta agbalbaliwkan. Kabayatan ti kaaddam ditoy pagbaludan, adda pay gundawaymo a mangilinteg iti biagmo. Basta agsingsingpetka ditoy. Wen, adingko. Talaga a kasta ti aramidek. Agsingsingpetakon, ket diakton sublian dagiti madi nga aramidko. Aramidem dayta, Manong. Saan laeng koma nga iti sao. Ikarik dayta. Ket sapay la koma ta dumtengto ti aldaw a mapakawandak. Adtoyen ti impaalam a kape, Andrew. Siakon ti nangyeg. Gapu ta makumikom ti babaonantayo. Agyamanak, baket. Oh. Apay metten a naguneg dayta a sennaaymo? Ngem, ammok latta no ania ti makagapu. Unay met ngaminen ti nagbambanagan ti kabsatmo. Lalabit nga awan koma ita idiay pagbaludan, ken saan met a naisagmak ni Manang Mila no saanda a nasisirap iti sileng ti pirak. Wen ngarud, baket. Kinapudnona, malidayanak iti kasdi a nagbanagan ti kabsatko. Ngem ania ngarud, nalpasen ti amin. Sapay la koma ta pudno nga agbalbaliwen ni Manong Lito, kabayatan ti kaaddana iti pagbaludan. Hustoka, lakay. Ket sapay la koma, ta no bilang man maikkan pay iti gundaway a makaruarto iti pagbaludan ni Manong Lito, dinanto koman sublian ti sigud a kababalinna. Sapay la koma ta kasta. Uncle Lito, kaasikayo met a nakabalud ditoy. Nagkuttongkayon. Pakawanennak koma, Diana, kaanakan. Dandanika naisagmak gapu iti dakes nga aramidko. Napakawankayon, Uncle. Ket sapay la koma, ta diyonton uliten ti kasdiay nga inaramidyo. Talaga a saanen, balasangko. Ikarik, agbalbaliwakon. Ket agyamanak iti kanayon a panangsarsarungkaryo kaniak iti pagbaludan. Awan aniamanna, Uncle. Kayatdaka laeng met a makita. Isu a kanayon nga um-umaykami ditoy ayanmo. Agyamanak unay, Diana. Bareng saan pay a naladaw ti amin tapno mailintegko ti biagko. Saan pay, Uncle. Basta agsingsingpetkayo ditoy tapno makita ni Lord a talaga a nagbalbaliwkayon. Oh, talaga a nagsingpetka nga ubing, Diana. Kablaawanka, Manong Lito. Kamaudiananna, makaruarka met laengen ditoy pagbaludan. Daytoyen ti bunga ti panagan-anus ken panagsingsingpetmo ditoy. Kasla ngarud diak pay la patien a naikkanak iti parol. Agyamanak unay iti Dios gapu ta dinak binaybay-an. Isu ti gapuna no apay a kinabaelak a binalbaliwan ti biagko nga uray addaak iti pagbaludan. Hustoka, Manong. Ket ur-urayentayo laeng ti release papermo. Nawayakanton, Manong Lito. Wen, adingko, ket agyamanak unay iti Dios gapu ta mapadasak manen ti agbalin a nawaya. Manong Lito, kasla kanayonka a makumikom a. Ania kadi ti pakakumikomam? Maipapan daytoy iti ibagbagak a planok nga aramiden, adingko. Ania dayta, Manong? Ibagam latta, bareng adda maitulongko. Kabayatan ti kaaddak iti idiay pagbaludan, adu ti nasursurok. Kangrunaan a nasursurok ket ti sasao ti Dios, nga isu ti kangrunaan a nangbalbaliw iti biagko. Isu a napanunotko a ti kinabaknangko ket aramatek a tumulong kadagiti agkasapulan, nangruna dagiti marigrigat. Dayta ti planok ita nga aramiden. Siguradoka, Manong? Itulongmo ti kinabaknangmo kadagiti tattao? Wen, adingko. Nabayagen a planok ti kastoy. Idi addaak pay laeng idiay pagbaludan. Mayat dayta a plano, Manong. Ket dika agdanag. Addakami a nakasagana a tumulong iti dayta a planom. Agyamanak no kasta, adingko. Aramidek daytoy tapno maipaneknekko kadagiti tao a talaga a nagbalbaliwakon. Napintas dayta a plano ni Manong Lito, lakay. Adu dagiti matulonganna. Nangruna dagiti talaga nga awanan. Husto ka, Rina, baket. Ket tulongantayo ti kabsatko tapno agballigi kadagiti panggepna nga aramiden. Nangruna ket talaga met a nagbalbaliwen. Sabali itan ni Manong Lito. Husto ka, Andrew. Nagbalbaliwen ti kabsatmo. Isu a rumbeng laeng a suportaran ken tulongantayo. Nangruna ti planona a tumulong kadagiti marigrigat. Uncle, madlaw a nabambannogkayo manen. Siguro, adu manen dagiti tinultulonganyo, ania? Wen ngarud, kaanakan. Ngem saan a bale, awan aniamanna kaniak ti bannogko, gapu ta naragsakak met iti ar-aramidek ita. Nagadu ti biag a nabaliwan gapu iti panangtultulongko kadakuada. Ket sabali gayam ti rikna ti kastoy nga aramid. Nakaragragsakak no kasdiay nga agyamanda kaniak, gapu ta dakkel kano a banag ti naitulongko. Talaga a sabalika itan, Uncle. Nagbalinkan a nasayaat a tao. Ket dayta ti banag a pakaragsakanmi la unay. Makitami ti naan-anay a panagbaliwmo babaen iti aramid. Rumbeng laeng nga agbaliw ken agsingsingpetakon, Diana. Gapu ta diak kayat ti matay a dakes ti kabibiagko. Ket agyamanak unay iti Dios, gapu ta intedna pay kaniak ti gundaway a mailintegko ti biagko. Impaayna kaniak ti baro a namnama. Husto kayo, Uncle. Ket rumbeng laeng a bigbigentayo nga isu ti pagtataudan dagiti amin a parabur a maaw-awattayo. Husto ka, Diana, kaanakan. Ala ngaruden, Uncle. Mapantayon idiay kusina. Nagpaluto ni Mama iti naimas a pagsasanguantayo. Ala man ngarud, kaanakan. Mariknak metten ti bisinko ket. Sige, Uncle. Intay manganen. Ta uray siak, mabisinak metten. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ransom. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Rebutaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.